Dengan doa ini, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warithin." Bergantung niatta. Iya. Jadi ko ero niatta makkeda melo kangka, insyaallah. Masih ka sitepangkaju daku, insyaallah. Iya, jadi tungke-tungke sujud terakhir dibaca ini doa. Ya, nah, seterusnya, cuma kan menjadi persoalan. Iya, ko tuli tamamalakenni matu nengka to lettukiki, natapoji-poji moi aja na mega pakkutana. Nah, situ menjadi persoalan, biasa dimenre de najaji jama-jama. Terus ko iya asa aja. Apa iya ko masebe, Pak? Upodangi silessurengnge, saya tujuh bersaudara, Ibu, lima perempuan, dua laki-laki. Alhamdulillah, semuanya sudah menikah, yang perempuan lima. Aga suro baca, iya ro Rabbi la tadzarni, tapi iya ko engka to lettu. Napodammo ka tomatoe makkeda na engka tu to poji-poji silessuretta macoae. Aga ka suruni laoe. Kede siaga nai podangi na ka siaga-siaga nulle aja na tapodangi poda bandi makkeda siatulle.